Hola amigos, bienvenidos a otro video más de Mechatronic de Alex Dominici. En esta ocasión estamos aquí revisando lo que es un Chevy Cruze 2016. El problema de este carro es de que trae un problema un poquito delicado. Trae la luz del check engine prendida. Vamos a checar cuál es el código de falla que está marcando. Ya lo tenemos aquí escaneando. Es el P0301 Cylinder 1 Misfire Detected. Quiere decir que trae un problema de chispa o un problema de combustión en el cilindro número 1. Acá está marcando, es el único código de falla que tiene. Acá está, miren, es 1 de 1, P0301 Cylinder 1, cilindro 1. Trae el problema de misfire, ok. Vamos a hacer el chequeo. Ya hicimos el diagnóstico, pero estamos haciendo este video más que nada para que el cliente vea cuál es realmente su problema. Ya si él quiere tener otra opinión en otro taller, pues está en todo su derecho para llevarlo, ya que nosotros pues no podemos hacer más por este carro si el cliente así no lo desea, ya que es un poquito caro repararlo. Vamos a ver qué realmente es lo que tiene este carro. Ok, vamos a explicarles un poquito la historia de este carro. Este carro ya viene de otro taller, no sabemos realmente cómo lo trabajaron. Lo único que sabemos del cliente es de que le cambiaron las bujías a los 4 pistones. Lleva 4 pistones, es de 4 cilindros, el 1.8 me parece turbo. Ese es el motor que trae este Chevy Cruze 2016. Lo que le hicieron anteriormente en otro taller es de que le cambiaron las bujías, pero el problema siguió. No sabemos qué otro diagnóstico le hayan hecho. Solamente vamos a hacer nosotros lo que es el diagnóstico personal de nosotros del taller de Mechatronic de Alex Dominici. Vamos a revisar qué está pasando con este carro, o más bien ya lo revisamos, pero vamos a resumir el problema realmente, qué es lo que tiene este carro. Pero vamos a explicarles qué fue lo que hicimos primero. Lo que hicimos primero nosotros es intercambiar bobinas. ¿Por qué? Porque ya teníamos el historial de que le habían cambiado lo que son las bujías. Intercambiamos bobinas, que se puede decir que es una forma de poder darnos cuenta nosotros si el problema puede ser la bobina, en dado caso que no tengamos la herramienta adecuada, lo cual quiere decir que no es que no la tengamos nosotros, pero para nosotros es un poquito más fácil hacer este tipo de chequeos así de rápido, para ver realmente dónde está el problema, para ahorrarnos un poquito más de tiempo. Si vemos que el problema no se arregla ahí, entonces ya ocupamos las herramientas que se tienen que ocupar para hacer un diagnóstico más profundo. Bueno, lo que hicimos fue que intercambiamos las bobinas. El pistón número 1 es de este lado, es el primero. Siempre, la mayoría de veces, que casi siempre, el pistón número 1 es el que va a ir pegado en cerca donde está lo que es la polea del cigüeñal. De allí comienza el pistón número 1 cuando es un motor de 4 cilindros. Cuando es un motor de 6 o de 8, que es en B, entonces ya ahí cambia se puede decir que el orden de encendido. Pero en motores de 4 cilindros, el primer pistón número 1 es el que está pegado a la polea del cigüeñal, lo que es en donde están todas las bandas, lo que giran, lo que es las bandas del alternador y todo lo demás. Entonces el pistón número 1 es el que está marcando falla en el escáner. Vamos a revisarlo, o más bien ya lo revisamos, pero vamos a resumir qué fue lo que hicimos. Le intercambiamos lo que son las bobinas, le pueden poner cualquiera de estas tres, según estas tres no marcan falla. Entonces la única que está marcando falla es este pistón. Lo primero que tenemos que ver es realmente si la bobina es la que está dañada. ¿Cómo le vamos a hacer? Intercambiamos una bobina de este lado que no marca problemas, la intercambiamos con la bobina número 1. Lo manejamos el carro, borramos los códigos, lo manejamos el carro un rato y después volvemos a escanear si el problema regresa de la luz del check engine. Y si no, nos vamos a revisar en el escáner en el sistema de pending. Ahí tiene que salir el problema. Entonces lo revisamos y volvió a salir el problema en el pistón número 1. Bueno, entonces dijimos, no es la bobina. Después, nos fuimos a checar lo que son los inyectores. Quitamos todo el riel de inyectores para poder nosotros poder intercambiar inyectores, y hacer lo mismo que hicimos con las bobinas. Intercambiamos un inyector de un lado hacia el número 1 y volvimos a hacer la misma prueba, lo volvimos a manejar y siguió el mismo problema. Entonces dijimos, bueno, pues ahora qué podemos hacer. Entonces revisamos todo lo que es el arnés, todos los conectores, los revisamos, si hay corriente, si hay funcionamiento de pulso, inyección de pulso, todo eso en los inyectores, o sea, si están funcionando. Entonces ya al último nos dimos la tarea de revisar lo que es la compresión, y ahí fue donde nos llevamos una gran sorpresa. Es lo que vamos a hacer ahorita. Ya resumimos todo lo que hicimos, que no es necesario hacerlo ya. ¿Por qué? Porque el problema va a ser lo que vamos a hacer ahorita. La prueba que vamos a hacer es para presentarle al cliente realmente dónde está su problema y por qué está teniendo problemas de misfire o falla de chispa. Ok, vamos a desarmar acá y vamos a hacer la prueba de
compresión del pistón y haciendo las demás pruebas para que veamos la diferencia entre compresión de este pistón con los demás 3 pistones restantes. Ok, vamos a hacer la prueba. Ok amigos, ya desarmamos aquí, quitamos lo que son las bobinas, las 4 bobinas. Quitamos ya la primera bujía, las otras 3 bujías no las tienen que quitar todavía, porque tienen que ir una por una para checar la compresión por separado. Ok, ya tenemos ahí el hoyo, el orificio para poder meter lo que es la herramienta. Vamos a meter lo que es esta herramienta, es el compresómetro. Aquí tenemos el reloj para checar la presión del pistón, y aquí está lo que es la bujía que traía. Si realmente le pusieron las bujías nuevas, que es lo que me preguntaba el cliente. Quería checar si realmente sí le hicieron el trabajo del cambio de bujías en el taller donde lo llevaron, y sí, realmente son las originales, marca Cedelco, las que debe llevar. Están nuevas, pero ya se quedaron quemadas en la punta. ¿Por qué quedan así negras, amigos? Pues se van a preguntar por qué está todo negro en la punta. Es por la falta de combustión, no hay compresión interno para poder hacer lo que es la explosión, y por eso se quedan así todas ahumeadas o todas negras como de carbón. Y si hay residuos de gasolina, quiere decir que si está inyectando gasolina. El problema es de que no hay compresión dentro del pistón para que se produzca lo que es la mezcla aire combustible, para que se haga la combustión que produce la mezcla de combustible. Lo vuelvo a repetir, para que se haga una explosión interna dentro del pistón, y eso empuje el pistón con fuerza, y así hace el trabajo los demás pistones. Entonces, si falla la compresión en un pistón, no va a haber, sí va a haber explosión, pero no va a haber compresión dentro de ella, y eso provoca que la bujía quede de esta manera, flameada, como muchos lo conocemos. Flameada quiere decir que se queda como quemada. Ahí está, miren, una bujía en estado bueno no tiene que estar así. Ok, bueno, ya les mostramos. Ahorita vamos a mostrar las otras bujías para que vean la diferencia, y vamos a hacer la prueba de compresión a este pistón para que vean la diferencia, cómo debe estar trabajando correctamente la compresión interna de cada pistón. Ok, ya conectamos la herramienta. Vamos a darle arranque. Mínimo, para checar la compresión de un motor, mínimo son 3 intentos a 4 intentos de arranque para ver hasta dónde sube la aguja. Vamos a hacer esa prueba para ver qué nos da el primer pistón número 1. Bueno amigos, se nos cayó un poquito la cámara, pero ahí tenemos lo que es la compresión que nos dio el primer pistón, que es casi 90, que realmente son 80 psi lo que está marcando. Es una compresión no tan aceptable. Vamos a ver cuál es la diferencia de los otros, y ahorita vamos a explicarles por qué este pistón se comporta de esta manera, para describirle más o menos al cliente qué es lo que se tiene que reparar, si en todo caso quiere repararlo. Recordemos, le vuelvo a repetir, es el diagnóstico que nosotros estamos haciendo. El cliente está en todo su derecho de llevarlo a otro lugar para que le den otra segunda o tercera opinión. Ok, nos quedamos con este, que es 80 psi, primer pistón. Vamos con el segundo, tercero y cuarto. Ok amigos, ya instalamos en el segundo pistón la herramienta, y esta es la bujía que traía, o más bien esta es la bujía que traía el pistón número 1 cuando nosotros lo intercambiamos. Vamos a checar un poquito más de cerca. Miren, también está humeada, está quemada, porque la bujía esta la traía al principio en el primer pistón, por eso está así. ¿Por qué? Porque quedó igual como la que les mostré hace rato. Ok, ahorita vamos a mostrar las otras 2 bujías de los otros 2 pistones que faltan. Vamos a revisar qué presión nos marca este segundo pistón. Ok amigos, si podemos notar, este segundo pistón nos está marcando 130, 140 psi. ¿Notan la diferencia? El primero nos marcaba 80, y este ya es una compresión cuando el motor está casi nuevo. Este motor me parece que no rebasa las 60,000 millas, entonces se puede decir que es un motor que está casi nuevo. Entonces tenía que haber marcado el primer pistón esta misma presión, pero no la marcó. Entonces vamos a nosotros dos para que veamos la diferencia
de los otros dos pistones que restan. Ok amigos, ahora sí vamos con el tercer pistón. Vamos a checar qué compresión nos marca. Ok. Ok amigos, podemos notar, nos marcó lo mismo que el pistón segundo, 140, 130 psi. Ok, ahora sí, vámonos con el último y cuarto pistón. Ok, ahora sí, vámonos con el cuarto pistón a ver cuánta compresión nos da. Ok amigos, ahí está, lo mismo, tres pistones marcan una compresión alta y el primer pistón una compresión baja. El primer pistón lo vamos a dejar que marcó 80 psi, es una compresión un poquito más bien baja, no es aceptable para este tipo de motor que tiene, no rebasa las 60.000 millas. Y vamos a explicarles qué es lo que pasa en el transcurso del manejo, por qué empieza a tener más problemas ya que el carro empieza a conducirse más o ponerse más caliente el motor. Vamos a explicarles rapidito. Hay motores que pueden marcar, porque muchos van a decir, oh, pero si mi carro marca 60 o lo mismo 80 y anda como si nada. Sí amigos, pero les voy a explicar qué es lo que sucede después de que ya el carro empezó a circular más tiempo. Ya de cuenta que lo prendes y empieza a manejar, ya llevas media hora, una hora manejándolo, o ya empezó el carro, se calentó la temperatura que debe trabajar. ¿Qué pasa? Que los metales internos sufren una, se puede decir que no es deformación que se dañen, sino simplemente cuando ya se calientan ya no asientan bien lo que son las válvulas, o los anillos ya tienen el problema de desgaste por el que el pistón ya está descomprimido, ya no tiene la misma compresión interna para poder trabajar. Entonces entre más caliente está el metal, empieza a sufrir lo que es se puede decir que ya no asienta bien en sus asientos. Por ejemplo, este problema de descompresión de este motor, le voy a, así se puede decir que mi diagnóstico personal puede ser que el problema sean las válvulas, que ya los asientos ya no estén sellando bien las válvulas con sus asientos en la cabeza del motor, y eso provoca que pierda compresión, no tanto por los anillos. ¿Por qué? Porque si fuera un problema muy se puede decir que drástico de anillos, el motor estuviera quemando aceite, estuviera aventando un poquito de humo azul, pero al parecer no está quemando aceite. El problema va a ser más, yo le doy al problema a las válvulas, que no están asentando bien, ya no están sellando bien las válvulas, y por ahí se escapa compresión. Y entre más caliente esté el motor, las válvulas ya no dejan de asentar bien, ya no sellan bien, pierden el sello que deben tener, y por ahí escapa lo que es la compresión. Por eso el problema del pistón número 1 va a seguir marcando. Entre más lo manejen, el carro se va a sentir más tembloroso cada vez más. ¿Por qué? Porque va a perder más compresión todavía. Entonces el diagnóstico de nosotros amigos es de que este pistón está descomprimido, ya no tiene compresión suficiente para poder trabajar correctamente. La compresión válida para que un pistón trabaje aceptable más o menos es arriba de 90, a 100 todavía se acepta. He checado motores con muchas millas y llegan a tener hasta 120, y eso me impresiona porque son motores que han recorrido muchas millas o kilómetros. Y 120 es cuando un motor está, se puede decir que casi nuevo, cuando sale de fábrica. Y este motor, miren, está marcando 140, 130, 140. Entonces quiere decir que estos tres pistones están buenos. El primero está fallando. Entre más lo conduzcan, más va a fallar, más va a temblar el motor. La luz del check engine va a empezar a parpadear más fuerte, cada vez más fuerte. ¿Por qué? Porque está marcando misfire en ese pistón. Así que amigos, el diagnóstico es que el pistón está perdiendo compresión. Ahora van a decir, ¿y cómo se puede arreglar ese problema? Ese problema se puede arreglar desarmando el motor y checando la cabeza del motor. Si las válvulas se están sellando bien, hay una forma de revisarlas, pero se tiene que desarmar todo el motor. Yo no lo voy a hacer ni lo puedo hacer ahorita porque el cliente no he hablado con él y no le he dicho qué es lo que
que le recomiendo hacer para poder reparar ese problema. Y aparte es muy costoso hacer ese trabajo: quitar la cabeza, mandarla a rectificar y revisar válvulas para ver si están sellando correctamente. En dado caso que no estén sellando bien, se tienen que cambiar válvulas y asientos de válvulas nuevos, y se tienen que hacer para todas las válvulas completas para que quede un trabajo bien hecho. Y pues lógico, se va a tener que reemplazar lo que es el empaque, la cadena de tiempo, todos los accesorios que debe reemplazarse para que quede un trabajo 100% bien. Ok, otra cosa, yo le podría recomendar al cliente, porque muchos colegas me dicen: oye, si por qué no le cambian los inyectores, que es muy estos tipos de vehículos se dañan mucho de los inyectores. Sí, amigos, pero yo no me puedo arriesgar a cambiarle los inyectores y que el trabajo regrese para atrás y diga: ¿sabes qué? No quedó bien y sigue teniendo problema. Y la mayoría de veces, casi la mayoría de veces, yo siempre les doy garantía de mi trabajo. Yo no puedo decirles: oh, ya con los inyectores va a quedar al 100%. ¿Por qué? Porque no puedo garantizar un trabajo si no estoy 100% seguro o un 90% seguro de que el problema persiste de esas partes. Entonces no puedo yo recomendarle de mi parte personalmente, decirle: oh, con estos inyectores nuevos va a quedar al 100. No, porque ya tiene problemas de compresión el pistón. Pero si el cliente quiere arriesgarse, hacerlo en otro taller, o si quiere que yo lo haga, le puedo cambiar los inyectores, pero no le garantizo al 100% que quede. Ya quedaría en su responsabilidad. Yo le cobraría por mi trabajo y por las partes, pero no le garantizo al 100% que quede bien el trabajo. ¿Por qué? Porque yo no puedo garantizar algo, y aparte es muy caro. Para que yo me haga responsable no puedo, honestamente. Entonces, si el cliente lo desea, le podemos cambiar los 4 inyectores, pero no le garantizo que quede con eso. Es una probabilidad como un 30% que le ayude un poco, pero o que se le quite el problema, no sé. Pero mi diagnóstico es de que si está descomprimido el motor, así le pongas inyectores nuevos. Esa es mi respuesta personal de mi taller y personalmente mía, que el problema viene de la descompresión del pistón número 1. Así que, amigos, el diagnóstico final es problema de compresión en el pistón número 1, y si quieren repararlo se tiene que desarmar todo el motor, y ahí ya es cuestión de si el cliente así lo acepta y lo decide. Esperemos que no les haya aburrido este video. Este video es más que nada para mandárselo al cliente para que vea cuál es su diagnóstico de su carro. Un Chevy Cruze 2016 1.8. Así que así quedamos, amigos. Hasta la próxima. Vamos a armarlo y que vengan por él si así lo desean. Bye.